Schwenker noch einmal. Schwenker, ja. Schwenker, mach mal den Schwenker. Der Schwenker, der Schwenker. Wer redet denn so? Warte mal, der Schwenker schwingt der Schwenker. Babbeln die so einen Scheißdreck, der Schwenker. Also ganz peinlich. So. So, servus, ja. Habt ihr das gesehen, oder? Der Carsten hat sich die Haare geschnitten. Wissen ihr warum? Wie ist er fesch? Genau, richtig fesch is er. Weil mir sind heit Owend exklusiv bei Feinripp beim Ufbau in Fußgenem. Ja, und dann laufen wir mal durch die Gegend, würde ich sagen. Glotzen mal, was die Leute so machen da. Jetzt hab ich aber ganz wichtige Frage. Pass auf. Monchi, Monchi, ich hab noch eine Frage an dich. Habt ihr auch badische Weide? Mal in die Küche, gibt's Essen. Hallo. Nicht erschrecken. Keine Angst, wir filmen nur. Ausverkauft. Da, gucken wir mal. Ausverkauft. Also für alle Saar, ne, müssen es nochmal exklusiv sagen, das steht in unserem Vertrag drin, ne? Wir müssen euch beleidigen. Ist halt so, ne? Ach, der Vertrag, ah, ja, klar, natürlich. Der Vertrag mit dem Teufel, mit dem roten Teufel. Das war mal früher, das war mal Pfalz. Dumont, ne? Ja, Frankreich war ja mal Pfalz, deswegen. Das ist richtig, das ist richtig. Das hab ich auch gehört. Ja, ja. Deswegen haben wir gedacht, holen wir aus Frankreich hin. Pfälzisch, also. Ich will noch ein gescheites Schorle machen. Vier Finger, Pälzer Woi. Und eine Handbreit Wasser. Das Rezept ist leider nicht von mir. Nee, 03er. 04! Der Monchi war zu lange im Land unterwegs, tut mir leid. 04! Habt ihr die Weihnachtskarte gesehen? Die haben wir schon gesehen. Wie ist denn das, wenn ich die ins Ausland verschicken will? Muss ich Porto zahlen? Also ins innerdeutsche Ausland. Du Mensch, Saal. Da passt die Fläche gar nicht. Soll ich ja wirklich sagen, was ich von Saal halte? Also wir tun ja als Entwicklungshilfe leisten. Bloß so vielleicht ein Aufruf an die Saarländer. Wenn ihr wollt, dass mal gescheite Musik bei euch läuft, dann ladet uns mal ein. Von unten in der Welt. Und alle nochmal spülen. Ich sag ja was, einmal mit Profis, einmal nur, einmal nur. Also das war alles jetzt der Abend beim Ufbau von dem Feinripp-Konzert in Fußgenem. Und es war einfach genial. Geile Leute da, die geile Truppe. Und wenn man sich mal das Bühnenbild anguckt, das ist einfach ein Traum. Also ich meine, die Pälzer Flagge da hinten dran, das ist einfach, ich muss da wieder. So, ja, der Carsten muss wieder anfangen zu heulen, aber es ist ja kein Problem. Und ich würde sagen, das war's für heute. Abonnieren uns weiter so. Ihr könnt uns auch folgen auf Instagram, da sind wir nämlich auch vertreten mittlerweile. Wir können uns auch weiter beleidigen, ist gar kein Thema. Ja, beleidigen können wir natürlich auch. Und vielleicht, wenn so richtig schöne Beleidigungen dabei sind, dann nehmen wir die mal ins nächste Video nei. Dann freuen wir euch, ne? Weil in der Anonymität vom Internet, da fühlt sich ja jeder groß. Deswegen stehen wir total auf so Beleidigungen und auf so coole, lustige Hasskommentare. Aber ist ja uns wurscht, egal, wir sind hier jetzt gerade bei Feinripp und Palzrock, es gibt keinen geileren Rock als Palzrock. Es gibt Heavy Metal, es gibt Hardrock, aber Palzrock ist einzigartig, das ist einfach brutal.